avarus tähendab maalide mõtlemist, laulude loomist ja viiside viimistus piinu. Vabadus tähendab võimete sõltumatust, teadmist oma peaga, tundmist oma südamega ja astumist oma jalgadega. Vabadus tähendab õigus kahelda ja valida meeldavad teile. Vabadus on rahutus viljade pärast, mis ei saanud valmida ja südame valu kergema võimaluse pärast, mis ette ei pea. Vabadus on otsimine. Vabadus on eksimine. Ma ei tea, kas ma talle kaasa tunnen. Ma ei näe küllalt sellest.